Bugün benim için çok önemli bir gün. Çünkü 10 yıl önce bugünü düşünmüş ve bu anı beklemiştim. İşte o an tam da şu an. Ben hayatım boyunca şimdiye kadar ve bundan sonra ne yaparsam yapayım yanımda bu örtünün altında olan şu çerçevenin içindekinden daha önemli hiçbir şeyi Türk mutfağına ve gençlerimize bırakamayacağımı rahatlıkla söyleyebilirim. Bu benim Türk milletine ve mutfağımıza bir armağanımdır. Bu dimdik bir duruştur. Sektördeki adaletsizliklere karşı, yanlış olan her şeye karşı anlamlı ve onurlu bir duruştur. Bu bir harekettir. Bölünmüşlüklere, kutuplaşmalara ve dışlamalara karşı bir tepkidir. Tıpkı 10 yıl önce olduğu gibi. Çünkü Türk mutfağı bütün makam ve mevkilerden, kişisel çıkarlardan çok ama çok daha önemlidir. İşte bu yüzden hiçbir kişisel çıkara, makam ve mevki ihtiraslarına, adamcılık düzenine ve daha birçok yanlış adaletsizliklere geçmişte olduğu gibi gelecekte de asla kurban edilemez, edilmemelidir. Bizler benim gibi düşünenlerin başında olan rahmetli babam Zeki Gülyen ustamız gibi bunları hep dile getirdik. Hatta bu uğurda çok büyük bedeller ödedik, sıkıntılar çektik ve hala çekmekteyiz. İleride de bize her türlü zorluğu çıkartmak için zayıf anımızı kollayabilecek olanların olduğunun da çok iyi farkındayız. Hepsini çok ama çok iyi biliyoruz. İşte ancak biz sadece istikbale bakıyor ve geleceğimizi düşünüyoruz. Türk mutfağını düşünüyoruz. Tam da bu yüzden bugün burada 7'den 70'e herkese armağanım olan 10 yıl önce başlatmış olduğum ancak bugüne kadar ilan etmediğim duruşumuzun, davamızın adını açıklamaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Bunun adı Türk Mutfağı Diriliş Hareketi'dir. Hayırlı ve uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Bu benim tüm Türkiye'ye, gençlerimize ve sektöre armağanımdır. Bu kişisel bir hareketin toplumsal vücut bulmuş halidir. Bu bilinçlenmek ve birlikte güçlenmek için Türk mutfağı için bir harekettir. Kutlu olsun. Herkese teşekkür ediyor ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun.